welcome by a digital gathering celebration. Woo! Hallelujah. Amen. We're so excited for this new Sunday, and I hope and I'm sure that you are too. So I want to ask you to stand up to your feet, look to your husband, to your wife, to your family, and say, God bless you. God bless you. God bless you. Amen. Okay. Before we start, let's unite our hearts in prayer. Amen. Come on, let's pray. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for this precious time that you've given us, that we can come together as your church, as a body of Christ, to celebrate you, to praise your name, because you are worthy, Lord. Thank you for all the fulfillments that you've done this year so far. But we know that the best is yet to come, Lord. We are so expectant to see what you have for our lives. Thank you, Jesus, that we have a bright future in you, Lord. And that's why we want to give thanks to you today. We want to praise you today, Lord. Thank you, Jesus. We love you, Lord. Father, we bless our pastors, Pastor Victor, Pastor Afifi, in the name of Jesus. Give them wisdom and knowledge to handle this whole situation, Father, and also the whole pastor's team and every leader, every section leader, every team leader of FMC, Lord. We place them in your hands. We trust that you will lead us on the righteous path. Thank you, Lord. If you're ready to receive and praise the name of Jesus, say amen. Hallelujah. Hallelujah. As a body of Christ, we want to encourage each other to not give up, to never let go. How full, how full, how full, how full. Don't let go, don't give up. How full, how full, how full. Wij zijn het volk van God. Wij zijn het volk van God. Wij zijn als vreemdelingen hier. Met elkaar. Een leven lang te gast. Een leven lang te gast. Er ligt een hemels vaderland voor ons klaar. Zing, hou vol, hou vol, hou vol. Hij laat niet los, nee. Yes, Jesus, we won't let go, we won't give up. Het is een zegentocht. Het is een zegentocht Van heiligen en twijfelaars bij elkaar. Maar kijk, wij lopen nog. Wij lopen wat God heeft beloofd. Achterna. Hou vol, Amen. hou vol. Hij laat niet los. God is voor ons. God is naast ons. God is altijd om ons heen. Amen. Laat maar komen. Laat maar komen Wat hierna komt. Want hij laat ons nooit alleen. Hij laat ons nooit alleen. Yes, Jesus, this is our hope. This is our hope. Zing. En nu wij zijn omringd door zoveel helden die ons voor zijn gegaan. Nu geven wij niet op. Het zijn de schouders waarop wij mogen staan. Hou vol,
nor forsake us. Amen. Give a shout to the Lord and say, this is our time. This is our time. Amen. Come on, I know you know this song. Let's praise the Lord together. Amen. Sing, hear it now. Hear it now, make it loud at the top of our lungs. There's a sound. There's a sound breaking out of the road That you've done. And now we're turning our heart to you. And no, and we'll never stop loving you. This will be the best time of our lives as we encounter your love again. Be with you, our hearts will come alive as we declare your praises. Oh, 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 oh. As we declare your praises. Oh, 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 oh. From the start, here we are to collide with your love. Every heart, amen. Every heart set apart just to be where you are. And now we're turning our hearts to you. And we'll never stop. We'll never stop loving you. This will be, come on. This will be the best time of our lives as we encounter your love again. Here with you, our hearts will come alive as we declare your. Are you ready? Say, oh, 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 oh. As we declare your praises. Oh, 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 oh. This is our time. This is our place. This is our moment to lift your name. This is our time. This is our place. This is our moment to lift your name. This is our time. This is our place. This is our moment to lift your name. This is our time. This is our place. This is our moment to lift your name. Oh, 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 oh. Sing it again. Oh, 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 oh. This will be the best time of our lives as we encounter your love again. Healing with your hearts will come alive as we declare your praises. Oh, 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 oh. As we declare your praises. Oh, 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 oh. This is our time. Amen. Woo! Yes, Lord. Thank you, Jesus. Amen. God is always with us. Amen. And especially during this month where He promises to help us in the midst of oppression. He is with us. Oh, yes, Lord. Bersamamu Tuhan. Bersamamu Yesus. Samen met U Jezus. Sikeraraba, samen met U Jezus. Bersamamu Yesus. Amen. Come on, let's sing. Engkau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Tak pernah Kau biarkan ku sendiri.
bersamamu Bapa, ku lewati semua. Perkenanan-Mu yang teguhkan hatiku. Engkau yang bertindak, memberi pertolongan. Anugerah-Mu besar melimpah bagiku. Engkau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Tak pernah Kau biarkan ku sendiri. Kekuatan di jiwaku adalah bersamamu. Tak pernah ku ragukan kasih-Mu. Bersamamu Bapa, ku lewati semua. Perkenanan-Mu yang teguhkan hatiku. Engkau yang bertindak, memberi pertolongan. Anugerah-Mu besar, besar melimpah bagimu. Bersamamu, bersamamu Bapa, ku lewati semua. Perkenanan-Mu yang teguhkan hatiku. Kau yang bertindak, memberi pertolongan. Anugerah-Mu besar melimpah bagiku. Anugerah-Mu
semua perkenananmu yang teguhkan hatiku. Engkau yang bertindak, memberi pertolongan. Anugerah-Mu besar melimpah bagiku. Anugerah-Mu besar, anugerah-Mu besar melimpah bagiku. Anugerah-Mu besar melimpah bagiku. Then sings my soul. Come on, lift your voice and sing. My soul. Let your soul sing it out to the Lord. How great His love is. How great your love is. How great your love is. Come on, sing. And then sings my soul. Then sings my soul. How great your love is. How great your love is. For the last time, say, then sings my soul. Then sings my soul. How great your love is. How great your love is. Then sings my soul. Amen. Hallelujah. Shout to the Lord. Shout to the Lord. Amen. Amen. Puji Tuhan saudara, Prijs de Heer. kita sudah menyembah Tuhan. Wij hebben de Heer al geprezen. En tahu Tuhan hadir di tengah kita. En ik weet dat de Heer in ons midden Baik di aanwezig tempat is. ini En hier op deze plaats. maupun di tempat di mana saudara berada. Zowel op de plaats waar u bent. Kenapa? Waarom? Karena Tuhan kita tidak terbatas. Want onze God Ja. is onbeperkt. Tuhan Yesus Kristus namanya. En zijn naam is Heer Jezus Christus. Dialah Immanuel. Hij is Immanuel. Allah beserta kita. God is met ons. Mari kita berdoa bersama. Laten we samen bidden. Tuhan urapi kami. Heer, salf ons Teguhkan kami en bevestig ons dengan kuasa firman-Mu. met de kracht van uw woord. Kami tahu firman-Mu bukan sekedar kata-kata. Wij weten dat uw woord niet zomaar woorden zijn, Tapi kuasa maar kracht yang menasehati, die advies yang geeft, memulihkan, die herstelt, yang menyembuhkan, die geneest dan yang memberkati en die zegent. bagi semua yang percaya. Voor allen die geloven. Terima kasih Tuhan, Dank u wel, Heer. rapi kami semuanya. Salf ons. Dalam nama Tuhan Yesus, In de naam van Heer kami Jezus berdoa. bidden wij. Amin. Amen. Amin. Ya. Amin. Kita masih pada tema kita, We zijn nog steeds bij onze thema. penggenapan pertolongan dalam kesesakan. The promise of help in the midst of oppression. Dan kita sudah baca minggu yang lalu, En wij hebben vorige week ook al gelezen Mazmur 121, uit ya, Psalmen 121, ayat 1 sampai 2. vers 1 tot en met 2. Mari kita lihat sama-sama. Zullen we samen gaan kijken? Mazmur 121, Psalmen 121. mari kita lihat ayat 1 dan 2. Laten we Kembali. samen gaan kijken, vers 1 en 2. Bagus sekali. Het is heel mooi. Daud berkata, aku melayangkan mataku ke gunung-gunung, dari mana akan datang pertolonganku?
En David zei, ik hef mijn ogen op naar de bergen, van waar zal mijn hulp komen? Pertolonganku ialah dari Tuhan Mijn hulp is van de Heere, yang menjadikan langit dan bumi. die hemel en aarde gemaakt heeft. Amin. Ya. Amen. Jadi saya lihat ayat ini, Dus als u naar deze versen ziet, pemazmur mengatakan de psalmist ya, zei bahwa pertolongan kita itu dari Tuhan dat onze hulp van God afkomt. yang hebat, De geweldige is. yaitu yang menciptakan langit bumi. Degene die de hemel en aarde gemaakt Arti heeft. kata menciptakan langit bumi En ya, betekenis van gemaakt heeft, bukan cuma membuat bendanya, die hemel ya, en aarde, dus niet alleen maar hemel en aarde zomaar. tapi dia yang menjadikan yang nggak ada menjadi ada. Maar hij heeft tot stand gemaakt, gebracht iets wat er niet was. Tapi kontradiksinya adalah Maar de contradictie is, banyak orang mengetahui vele mensen weten ya bahwa Tuhan itu sumber pertolongan. dat God is wel de bron van hulp, Tapi dalam prakteknya, maar in de ya, praktijk banyak kali kita lupa akan hal itu. vaak Iya. vele van ons zijn vergeten. Iya, sehingga kita nggak lari ke Tuhan. Iya. En daardoor gaan we niet rennen naar de Heer. Kita bingung sendiri. En dan zijn we helemaal in de war. Dan kita cuma lihat tembok yang tinggi dan tebal. En dan zien wij alleen maar de hoge muur en dikke muur. Ya, sehingga kita salah mengambil keputusan. En daardoor nemen wij een verkeerde beslissing. Minggu lalu saya sudah jelaskan beberapa hal. Vorige week heb ik al een paar dingen uitgelegd. Nah, sekarang kita belajar En nu leren wij beberapa kasus di dalam Alkitab een paar casussen in de Bijbel yang menunjukkan bahwa berharap pada manusia adalah sesuatu yang salah. die laat zien dat hopen op de mensen zijn iets verkeerd. Dan baik sekali kita belajar dari Keluaran pasal 5, En het is heel goed als wij leren uit Exodus 5, ya ayat 15 sampai 18. vers 15 tot en met 18. Ya, saya baca ayat 15-nya. Ik lees vers 15 voor. Ya, Keluaran 5:15. Sesudah itu pergilah para mandur Israel kepada Firaun. Uit Exodus 5:15. Daarop kwamen de Israëlitische opzichters tot Farao Dan mengadukan halnya kepadanya. en riepen tot hem, Mengapakah Tuanku berlaku seperti itu terhadap hamba-hambamu ini? waarom doet gij zo met uw knechten? Jerami tidak diberikan lagi pada hamba-hambamu dan seterusnya. Stro wordt uw knechten niet meer gegeven, etc. Ya, saudara, kalau kita baca ayat ini, En als wij deze versen nou lezen, kisah ini menunjukkan bagaimana pemimpin-pemimpin Israel dit Ja. laat zien hoe de Israëlitische leiders datang kepada Firaun. bij Firaun kwamen Ya, dia mengatakan tentang hal-hal yang berat situasinya sekarang. en zij vertelden over de zware situatie van hun in die tijd. Lebih berat daripada waktu lalu. En dat het zwaarder was dan vorige keer. Dan mereka beritahu kepada Firaun. En ze lieten dat aan Farao weten. Ya, waktu kalau sudah baca dalam Keluaran 5 ini, En als we verder lezen in Exodus 5. ya, waktu nggak ada jerami aja sudah berat. Ya. Toen was er geen stro, Ja. was het al zwaar. Tapi sekarang jeraminya pun nggak dikasih. En toen hadden ze gekregen, was al zwaar. Maar nu moesten dat zelf zoeken. Tapi hasilnya harus dituntut seperti lebih dari seperti biasa. Maar het resultaat werd toch gevraagd dat zij meer Ja. kunnen leveren. Mereka datang ke Firaun. En ze kwamen bij Farao. Mereka datang kepada manusia. Ze kwamen bij een mens. Dan kalau saudara baca di Alkitab, En als u in de Bijbel verder leest, dari keturunan-keturunan Israel sebelumnya, van de nakomelingen van Israël vorige keren, ya, bahwa bangsa Israel itu diajar untuk menaruh pertolongan hanya kepada Allah. het volk Israël was aan hun geleerd om alleen maar op de hulp van God te verwachten. Ya, seperti Abraham misalnya. Het was net als bij Abraham. Ya, yang mengajarkan untuk ayo berharap kepada Tuhan, datang kepada Tuhan. Die ook geleerd had van, kom, laten we op God hopen, laten we bij de Heer komen. Saudaraku, Musa berkata, En Mozes zei, mari kita lihat dulu pasal 5 ayat 9, laten we eerst kijken naar Keluaran 5, Exodus 5, ya ayat 9. vers 9. Ya, dikatakan waktu itu Musa, ya, Er staat geschreven dat toen Mozes, ya, kalau saudara baca judulnya, Keluaran Als u- 5, als we bij Exodus 5 de titel leest, Musa menghadap Firaun, ya, de druk verzwaart, Mozes eerste optreden. ya, ayat 9, En vers 9. pekerjaan orang-orang ini harus diperberat.
Het werk deze mannen moet worden verzwaard. Sehingga mereka terikat kepada pekerjaannya. Zodat zij daarmee bezig zijn Dan jangan memperdulikan perkataan dusta. en geen aandacht schenken aan leugentaal. Nah, kalau sudah baca, En als u leest, Musa dan Harun ketemu dengan Firaun. Mozes moest dus Farao zien. Coba mulai baca ayat 1 terus. Vanaf vers 1 en dan verder. Ya, bukannya tambah dibuat baik, ya, En tapi diperberat. daardoor werd het dus niet beter, maar werd het Ja. dus zwaarder. Musa berkata, En Mozes zei, karena kami mau beribadah kepada Tuhan. want we willen graag eredienst houden bij de Heer. Jadi mereka minta supaya itu diringankan. Dus ze vroegen dat het ook lichter mocht zijn. Tapi dengan kata yang begitu jelas pada ayat 9, Maar bij vers 9 lezen wij heel duidelijk. Firaun berkata perberat pekerjaan mereka. Farao zei van het werk deze mannen moet worden verzwaard. Terus Firaun berkata, jangan pedulikan perkataan dusta. En zei hij verder van geen aandacht schenken aan leugentaal. Musa berkata mereka mau menyembah Tuhan, dianggap oleh Firaun ini dusta. Dus Mozes had laten weten van ze willen de Heer aanbieden. Maar Farao zei dit is een leugentaal. Sekarang kita lihat pada ayat selanjutnya. Nu gaan we verder kijken bij de volgende vers. Ya, ayat 17, Vers Keluaran 17. 5. Vers 17 van Exodus 5. Tapi ia berkata, ini Firaun berkata, Hij echter zeide, dat was Farao's echter zeide. pemalas kamu, pemalas katanya. Lui, zijt gij, lui. Sebab itu sebabnya kamu berkata, izinkan kami pergi mempersembahkan korban kepada Tuhan. Daarom zegt gij, laat ons aan de Heer gaan offeren. Saya mau bilang, saya mau hubungkan atau gambaran ini En als ik de relatie mag brengen dalam hidup rohani kita. met onze geestelijke leven. Saudara, satu cara yang dipakai iblis dari masa ke masa, Broeders en zusters, een manier die de duivel gebruikt van tijd tot tijd. seringkali dia memperberat pekerjaan kita Vaak maakt hij ons werk zwaarder, agar yang harus dilakukan oleh kita, ya, zodat dingen die wij eigenlijk moeten doen, beribadah, ya, en in dit geval dus eredienst houden, supaya kita bisa dilupakan untuk beribadah. dat wij dus vergeten of dat wij zodanig worden gemaakt dat wij die Ya. links laten liggen. Jam ibadah, doa kita, ya, Dus ons gebedstijd, Ja. onze erediensttijd, kita kurangi. dat wij dat verminderen. Karena kerjaan lembur katanya. Waarom? Ja, ik moet overwerken. Ini salah satu strategi En dit is inderdaad een van de strategieën untuk mengalihkan pandangan kita dari Tuhan. van de duivel om onze aandacht van God af te laten Seperti yang leiden. Firaun lakukan kepada Musa dan pemimpin-pemimpin. En het is precies zoals wat Farao deed bij Mozes en bij de leiders. Iya, saudara, itu sebabnya. En broeders en zusters, dat is de reden. Pokoknya lakukan terus, cari Tuhan sungguh-sungguh. In ieder geval, blijf gewoon de Heere zoeken en blijf het gewoon doen. Karena pertolongan kita hanya dari Tuhan. Want onze hulp komt alleen van God. Kalau saudara rasa berat, pergumulannya banyak, jangan lupa Tuhan. En als Ja. u ervaart dat er u strijdt met vele dingen en het is best zwaar, en vergeet God juist niet. Pertolongan dari manusia itu semu. Want Ja. de hulp van mens is tijdelijk of niet echt. Tapi pertolongan dari Tuhan itu sempurna. Maar de hulp van God is volmaakt. Bukan hanya untuk hidup yang kekal En niet saja, alleen maar voor het eeuwige leven. tapi untuk hidup jasmani sekarang ini. Maar ook voor onze fysieke leven van nu. Haleluya. Halleluja. Ayo katakan pada sebelahmu. Kom, laten wij tot pada keluargamu, temanmu, ya. degene naast u di dit sekitarmu. zeggen. Degene rondom u, uw Ya, familieleden of yang ada di vrienden. rumah. Degene die thuis zijn. Katakan, ya. Laten we zeggen, Ya, ayo cari Tuhan. kom, zoek de Heer op. Karena pertolongan kita hanya dari Tuhan. Want onze Ja. hulp komt echt alleen van God. Jangan seperti pemimpin-pemimpin Israel waktu lalu. Wees dan niet zoals de Israëlitische leiders van toen. Dia pikir dengan orang ini, dengan raja kita bisa menerima pertolongan. Ze dachten van deze farao, van deze koning kunnen we hulp krijgen. Oke, bagian yang kedua, saudaraku. En deel 2 Ya, kita belajar dari Yusuf. leren wij uit Jozef. Kita lihat Kejadian pasal yang ke-40. Laten we eerst kijken bij Genesis 40. Ya, Kejadian pasal yang ke-40. Genesis 40, Haleluya. Ayat yang ke-14. vers 14. Saya singkat saja ceritanya. En ik maak het verhaal maar kort. Jadi waktu itu, saudaraku, Dus toen de tijd, Yusuf ya, Jozef disertai Tuhan luar biasa. was echt met God. Terima pewahyuan yang dari Tuhan. Hij ontving
openbaringen van God. Tapi saudaraku, Maar lewati jalan yang gak gampang. hij ging echt door moeilijke weg. Dia pegang janji Tuhan. Hij hield nog steeds de belofte van God vast. Dia harus menghadapi salah faham En hij moest mee te maken hebben met misverstanden dari kakak-kakaknya. van zijn eigen broeders. Dia dibuang ke sumur, En hij werd dus in de put gegooid. dijual jadi budak, Hij werd verkocht als slaaf. dibawa ke Mesir. En werd meegenomen naar Egypte. Sudah lebih baik. En uiteindelijk was zijn toestand verbeterd. Dia jadi seorang budak tapi dari seorang panglima tentara. Hij was nog steeds een slaaf, maar van een belangrijke iemand in Ja. het leger. Tapi sayangnya saudaraku, Maar wat jammer. iya, nggak taunya setelah keadaan sudah lebih baik, Het blijkt dat nadat zijn situatie iets verbeterd was, problem datang lagi. andere problemen kwamen. Nah, apa itu saudaraku? Wat was dat? Ya, dia dinyatakan atau difitnah Hij werd slecht over hem gesproken oleh istri Potifar. door de vrouw van Oh, Potifar. dia akan memperkosa istri Potifar. Dat hij de vrouw van Potifar zou gaan verkrachten. Karena dia budak, Omdat hij een dia slaaf nggak was, punya kuasa. hij had geen macht. Dia harus dipenjara. Hij moest in de gevangenis worden gestopt. Dan waktu dia di penjara, En in de gevangenis, cukup lama di sana. hij was best lang daar, Tuhan tetap menyertai. maar de Heer was nog steeds aanwezig. Sampai penjaga penjara memberikan apa nih, wewenang kepada Yusuf untuk mengatur penjara itu. Tot zo erg dat de hoofd van de bewaker van de gevangenis gaf Jozef bepaalde rechten om bepaalde dingen te regelen in Tapi die gevangenis. Yusuf nggak keluar-keluar dari penjara. Maar dat betekent niet dat Jozef uit de gevangenis kwam. Terus dua pegawai dari raja, ya, En 2 werkers van de koning, van de farao. pembawa makanan dan pembawa minuman. Dat was de bekerdrager en ook de broodbakker. Kejadian 40 ini. Dat is in de Genesis 40. Saudara, dua-duanya dimasukkan penjara. Allebei zijn in de gevangenis gestopt. Dua-duanya dapat mimpi. En allebei kregen Ja. dromen. Dan Yusuf menjelaskan tentang mimpi. En Jozef vertelde of uitlegde wat de droom was. Pembawa makanan dikatakan oleh Yusuf, kamu akan dikeluarkan tapi engkau akan dihukum mati. Jozef zei tegen de bakker van, je gaat wel uit de gevangenis, maar daarna word je vermoord. Dan pembawa minuman raja Maar de wijnschenker, dikatakan kamu akan bebas. Jozef zei van, je gaat wel vrij. Waktu dia bilang itu mungkin, saudaraku, En op het moment dat hij dat zei, misschien waduh enak juga bebas ya. zou je denken van, ja, vrij zijn. Dat Kita zou wel leuk zijn. sering lihat, wah saudara kita sudah bebas dari persoalan, terus kita pikir, aduh senang juga ya. Iya. En vaak zien wij ook als onze broeders of zuster uit een probleem of uit problemen zijn, dan zeggen wij, wauw, hij is al klaar, hij is al los van zijn problemen, wat leuk. Dan seringkali kita minta pertolongan pada orang itu, mungkin dia punya pengalaman yang kita bisa terima atau alami. En soms vragen wij ook aan die persoon van, hey, kan je misschien mij helpen? Want dan heb je dit en dat meegemaakt misschien. Ya, seperti Yusuf. En dat was net als bij Jozef. Ayat 14 dalam Kejadian 40. Vers 14 van Genesis 40. Mari kita lihat ayat ini. Laten we samen gaan kijken. Tetapi ingatlah padaku apabila keadaanmu telah baik nanti. Maar blijf aan mij denken wanneer het u goed zal gaan. Tunjukkanlah terima kasihmu kepadaku dengan menceritakan hal ihwalku kepada Firaun. Dan tolonglah keluarkan aku dari rumah ini. Toon mij toch uw dankbaarheid door van mij gewacht te maken bij Farao. En breng mij uit dit huis. Ya, jadi saya rasa ini kesusahan ini cukup panjang bagi Yusuf. Dus ik denk dat deze last of deze, voor Jozef was best lang. Dia pikir temannya keluar pasti cerita ini. Hij dacht van, nou, mijn medegevangenis, mijn vriend, die is eruit. Hij gaat zeker vertellen. Tapi saku waktu Tuhan tetap waktu Tuhan. Maar mijn broers en zuster, Gods tijd is Gods tijd. Saya harus katakan Tuhan punya waktu buat kita semuanya. Ik moet dit echt zeggen, God heeft de tijd voor ons allen. Berapa kali saya katakan ini juga. Vaak heb ik dit ook gezegd. Problem yang kita hadapi dalam hidup Problemen die wij hebben in het leven itu hanya untuk menunjukkan zijn er alleen om te laten zien bahwa ada Tuhan. dat God bestaat, Ya, supaya kita punya pengalaman yang indah dengan Tuhan. zodat wij mooie ervaringen met God hebben. Bagaimana hikmat pembelaannya menyertai kita Hoe zijn wijsheid en zijn verdediging met ons is. untuk mengatasi problema. Om de problemen dus te oplossen. Tapi seperti Yusuf tadi,
Maar net als Jozef, Pikir, aduh pasti temannya ingat dia. hij dacht van, nou, mijn vriend zal wel toch aan mij denken. Tapi Yusuf kurang lebih dilupakan. Maar grof gezegd, Ja. Jozef was gewoon vergeten. Baru pasal 41 ayat 1 Zijn vriend vergat hem. Dan pas Dik- bij 41, dikatakan setelah lewat 2 tahun lamanya berfirman Firaun bahwa ia berdiri atau bermimpilah Firaun bahwa ia berdiri tepi sungai Nil dan seterusnya. Genesis 41 vers 1 staat pas, na verloop van 2 volle jaren droomde Farao Ja. dat hij aan de Nijl stond, etc. Raja dapat mimpi dan bingung. Dus de koning, de farao, kreeg een droom en hij wist niet meer. Ya, dan dia tanya pada ahli-ahli jampinya nih. Ya. En hij vroeg aan zijn mensen die zogenaamd machten hadden, Iya, dikatakan mereka nggak bisa jawab. maar ze hadden geen antwoord. Iya, pada ayat itu dikatakan mereka nggak bisa memberi jawaban pada raja. En er staat verder, ze konden geen antwoord geven aan de koning. Setelah 2 tahun itu, saudaraku, Na die 2 jaar, nah, broers en zusters, pelayan yang membawa minuman berkata pada raja, ada 1 orang yang pernah tolong saya di penjara. zei pas de overste der schenkers tot farao, er is iemand die mij toen geholpen heeft, Ja. toen ik in de gevangenis Yang was. bisa mengartikan mimpi. Degene die dromen kan uitleggen. Nanti saya baca terus pada ayat 14 sampai 16. U kunt dat verder lezen bij vers 14 tot en met vers 16. Dan Yusuf dikeluarkan dari penjara. En Jozef was dus uit de gevangenis gehaald. Rapiin semuanya, dibersihkan tubuhnya, diberi baju yang baru. En men schoor hem en gaf hem andere kleren. En hij kwam uiteindelijk dus schoon. Dan kalau saya baca saja. Ini At- baik sekali. Want het is heel mooi, ik zal maar voorlezen. Di situ dikatakan pada ayat yang ke berapa ini baiknya? Ayat 15. We gaan lezen Genesis 41 vanaf vers 15. Ya, 14 dikatakan Yusuf dibawa keluar, dirapikan hidupnya atau didandani hidupnya. Dus bij vers 14 werd Jozef uit de gevangenis gehaald en schoongemaakt. 15. 5. Berkata Firaun pada Yusuf, Toen zei de farao tot Jozef, aku telah bermimpi. ik heb een droom Dan gehad. seorang pun tidak ada yang dapat mengartikannya. En er is niemand die hem kan uitleggen. Tapi telah ku dengar tentang engkau. Maar ik heb van u horen zeggen. Hanya dengan mendengar mimpi saja, engkau dapat mengartikannya. Gij behoeft een droom maar te horen om hem te kunnen uitleggen. Oh, saya senang pada ayat 16. En saudaraku. vers 16 vind ik zo mooi. Yusuf menyatakan atau menyaut Firaun, En Jozef antwoordde Farao, bukan sekali-kali aku, geen zins. melainkan Allah juga yang memberitakan kesejahteraan kepada tuanku Firaun. God zal Farao's welzijn verkondigen. Luar biasa. Buitengewoon. Yusuf berkata, bukan saya, Jozef zei dus met andere woorden, dat ben ik niet, tapi Tuhan. maar God. Luar biasa. Het is buitengewoon, broers Ya, en zusters. kalau kita berharap pada manusia, manusia bisa lupa. Want als wij op mensen hopen, mensen Ja. kunnen ons vergeten. Mungkin kita pernah tolong orang lain. Misschien hebben wij ooit iemand anders geholpen. Kita pikir kalau kita susah, dia akan tolong kita. En we dachten van, hey, wanneer ik moeilijk krijg, zal hij of zij mij helpen. Tapi nyatanya, Maar wat blijkt? banyak orang lupa. Vele mensen zijn Oh, vergeten temannya pernah tolong dia. dat zijn eigen vriend of vriendin hem, haar ooit geholpen Tapi hebben. Tuhan tidak pernah lupa. Maar God vergeet Halleluja. ons niet. Amin. Nah, saya mau tunjukkan langkah-langkah bagaimana Tuhan campur tangan atau berbuat sesuatu buat kita. En ik wil laten zien hoe het is dat God, de stappen die God doet om om ons te helpen. Yes, ini hari-hari ini saya lagi belajar ini. Want deze dagen ben ik bezig om deze dingen te leren. Mari kita lihat Keluaran 3, Laten wij kijken naar Exodus 3, ya ayat 7. vers 7. Bagus sekali. Het is heel mooi. Supaya saya alami penggenapan pertolongan dari Tuhan di masa kesesakan. Zodat u ook mag ervaren de vervulling van Gods hulp in te midden van moeilijkheden. Amin. Dikatakan, dan Tuhan berfirman. Vers 7. En de Heere zeide, Keluaran 3 ayat 7. van Exodus 3. Dan Tuhan berfirman, aku telah memperhatikan dengan sungguh kesengsaraan umatku di tengah Mesir. En de Di Heere tanah zeide, Mesir. ik heb terdege gezien de ellende van mijn volk dat in Egypte is. Dan aku telah mendengar seruan mereka yang disebabkan oleh pengerah-pengerah mereka. En hun gejammer over hun drijvers gehoord. Ja, ik ken hun smarten. Ya, aku mengetahui penderitaan mereka. Ja, ik ken hun smarten. Jadi waktu saya baca ini, Toen ik dit las, ya ada 3 hal yang perlu kita perhatikan. kennelijk 3 dingen Ja.
hebben we onze aandacht nodig. Amin. Yang pertama, Ten eerste, aku telah memperhatikan dengan sungguh, kata Tuhan. ik heb terdege gezien de ellende van mijn volk. Ya, memperhatikan di sini bukan sekedar melihat. Dus terdege gezien hier is niet alleen maar dat je iets ziet. Tapi Tuhan sudah melihat beberapa periode waktu yang ada. Maar het spreekt over bepaalde periode van tijd. Demikian juga kita. Zo is het ook met Tuhan ons. lihat waktu-waktu hidup kita sampai sekarang. De Heer ziet naar onze levensjaren tot nu toe. Dan bagian yang kedua dibilang, En het tweede gedeelte zegt, aku telah mendengar seruan. en hun gejammer over hun drijvers gehoord. Tuhan mendengar seruan kita. Dus kennelijk God hoort onze Ya. roep of gejammer. Kalau engkau berdoa pada Tuhan, En wanneer u bidt tot de Heer. Tuhan dengar. En de Heer hoort dat. Tuhan perhatikan semuanya. En de Heer ziet alles en let op alles. Bahkan bagian yang ketiga ini, En zelfs deel 3 of aku mengetahui penderitaan. ja, ik ken hun smarten. Dia bukan hanya memperhatikan dan tahu keadaan kita, Dus het is niet alleen maar dat hij op ons let of onze situatie kent. ya, tapi dia menyelami kesusahan itu. Maar hij begrijpt onze smarten, die moeilijkheden. Hij begrijpt het. Oh, betapa indahnya kalau kita mengerti ini. En hoe mooi is het wanneer wij dit begrijpen. Tuhan peduli pada kita semua. Dat God zich bekommert om ons allen. Kalau saja kita sabar menanti waktu Tuhan. Als wij maar genoeg geduld hebben om op Gods tijd te wachten. Yang kita nggak tahu kapan, Want wij weten niet wanneer het is. tapi sebenarnya pertolongan Tuhan itu sudah disediakan. Maar eigenlijk Gods hulp staat al klaar. Ya, kalau sudah lihat ayat 7 tadi. En als u vers 7 ziet, Ada kata, aku telah. het staat geschreven, ik heb. Haleluya. Ini menunjukkan bahwa bukan Firaun yang membebaskan Yusuf. Dus dit laat zien dat het was niet Farao die Jozef had vrijgezet. Tapi Tuhan yang membebaskan. Maar God was degene die hem heeft vrijgezet. Bukan orang lain. Niet andere mensen Ya, yang bisa menolong kita. die ons kan helpen. Tapi Tuhan. Maar God. Tuhan menolong kita. God helpt ons. Ya, dengan banyak cara. Door middel van vele manieren. Ya, haleluya. Bahkan kalau Yeremia 33 ayat 3. Zelfs bij Jeremia 33 vers 3. Kalau kita berseru kepada dia. Dat wanneer wij hem Dia aanroepen, akan nyatakan perkara-perkara besar. zal hij ook grote dingen laten zien. Yang kita tidak ketahui. Dingen die wij niet wisten. Itu bagian yang kedua. En dat is punt 2. Pengalaman pertama, Dat de eerste ervaring, Musa dan pemimpin-pemimpin lari ke Firaun. dat was Mozes en de leiders van Israël die gingen bij Farao. Pengalaman kedua, En de tweede ervaring, Yusuf lari kepada teman sepenjaranya. Jozef ging ook naar zijn medegevangenen. Sekarang kita tahu, En nu weten wij, kita lari kepada Tuhan saja. laten we alleen maar rennen bij God, naar God. Katakan haleluya. Laten we zeggen halleluja. Kita sudah belajar toh, haleluya. We hebben toch geleerd, halleluja is Ya. dit. Jadi kita akan lakukan itu. Dus Ya. wij gaan dat doen. Kalau ibadah nanti bersama di sini, Wanneer wij dus eredienst samen hier hebben, di gedung ibadah ini, in dit gebouw, ya kita nggak boleh nyanyi, nggak boleh keluarkan suara bersama-sama. dan hoeven wij ook niet te zingen of geluid te produceren. Kalau kau berkata haleluya, Maar als u halleluja wilt zeggen, tangan aja haleluya. dan kunnen we dit doen. Gitu. Kalau mau amin, En als u amen wil kasih zeggen, jempol. dan is het Amin. met een duimpjes omhoog. Yes, kita sama-sama bilang haleluya ya. Laten we samen zeggen, halleluja. Gitu, haleluya. Yang kedua, En ten tweede, amin. Amin. Nah, ingat Tuhan pertolongan kita. denk eraan dat God is onze hulp. Yang ketiga, yang terakhir. Ten Kita lihat derde, contoh de ini. laatste, laten we kijken naar dit voorbeeld. Kisah Rasul pasal yang ketiga. Bij Handelingen 3, Ya, Kisah Rasul pasal 3 Handelingen 3, ayat 2 sampai 6. vers 2 tot en met 6. Yes, haleluya. Mari kita lihat Kisah Laten we Rasul kijken. 3 Handelingen 3, ayat 2 sampai 6. vers 2 tot en met 6. Dikatakan di situ ada seorang laki-laki yang lumpuh sejak lahirnya, sehingga ia harus diusung tiap-tiap hari. Orang itu diletakkan dekat pintu gerbang bait Allah yang bernama Gerbang Indah. En Amen. een man die verlamd was van de schoot zijn moeder aan, zodat hij gedragen moest worden, zetten zij dagelijks bij de poort van de tempel, genaamd de Schone, Untuk meminta sedekah pada orang yang masuk ke dalam bait Allah. om een aalmoes te vragen van de tempelgangers. Lihat ayat 3. Vers 3. Ketika orang itu melihat bahwa Petrus dan Yohanes hendak masuk ke bait Allah, ia meminta sedekah.
Toen deze zag dat Petrus en Johannes de tempel zouden binnengaan, verzocht hij om een aalmoes. Mereka menatap dia dan Petrus berkata, lihatlah kepada kami. Petrus zag hem scherp aan met Johannes en zeide, zie naar Lalu, ons. lalu orang itu menatap mereka dengan harapan akan mendapat sesuatu dari mereka. En hij hield zijn blik op hen gevestigd in de verwachting iets van hen te ontvangen. Tapi Petrus berkata, Maar Petrus zeide, emas dan perak dengan harapan akan mendapat, tetapi Petrus berkata, emas dan perak tidak ada padaku. zilver en goud bezit ik niet, Tapi apa yang kupunyai kuberikan padamu. maar wat ik heb, geef ik u. Demi nama Yesus Kristus orang Nazaret itu berjalanlah. In de naam van Jezus Christus de Nazoreër, wandel. Ya, dan Petrus langsung angkat orang itu dan orang itu berjalan. En Petrus greep hem bij de rechterhand en hij ging wandelen. Iya, saudara, orang ini menaruh harapan yang cuman untuk mendapat uang. En deze persoon had wel hoop, maar alleen om aalmoes te ontvangen. Dia belum tahu nikmatnya bisa berjalan. Hij had geen idee hoe het is om te kunnen lopen. Nah, saudara, saya katakan pada saudara, En als ik aan u mag vertellen, apa yang kita minta kepada Tuhan, wat wij van God vragen, itu adalah hanya bagian kecil. is een klein deel. Sebenarnya Allah punya semuanya. Want eigenlijk, God heeft alles. Tetapi bukan itu yang kita perlukan sekarang. Maar op dit moment is dat niet wat wij nodig hebben. Tuhan mau kita mengerjakan sesuatu yang bernilai. God wil graag dat wij iets waardevol doen. Supaya kita menghasilkan yang bernilai pula. Zodat wij ook iets waardevol produceren. Tuhan mau kita cari yang bernilai.